Ya, halo semuanya, kembali lagi di channel saya. Siang ini saya dan teman saya akan sedikit explore curug yang berada di kaki Gunung Salak yang biasa disebut kawasan Bedeng, yaitu Curug Pasir Rengit atau juga bisa disebut dengan Curug Putri Manik. Nah, untuk gerbang pintu masuk ke kawasan Bedeng ini ada dua pintu gerbang. Pintu gerbang pertama yaitu dari Jalan Ciampea lurus sampai nanti kalian akan sampai di pintu gerbang utama kawasan Gunung Salak. Dan pintu gerbang kedua bisa diakses juga lewat Jalan Cibatok. Sama seperti pintu gerbang utama tadi, tidak ada belokan. Pokoknya dari Jalan Cibatok tadi lurus sampai ujungnya itu masuk ke kawasan Gunung Salak. Untuk memasuki kawasan Gunung Salak ini kalian cukup membayar tiket masuk sebesar Rp25.000. Lumayan terjangkau ya, dikarenakan rumah saya dekat dengan pintu gerbang kedua, maka dari itu saya masuk ke kawasan Gunung Salak ini lewat pintu gerbang kedua. Setelah panjangnya perjalanan, akhirnya sampai juga kita di gang masuk Curug Pasir Rengit. Di gang ini kalian bisa akses ke Curug Gua Lumut dan juga Curug Pasir Rengit. Patokan gang curug ini yaitu berdekatan dengan kafe kopi Tuguh. Kalian juga harus hati-hati ya, karena jalan menuju loket curug ini jalannya masih hancur. Setelah melewati jalan hancur tadi, tibalah kami di loket pembayaran curugnya. Dan harga tiket masuknya itu cuma Rp10.000 saja. Sangat terjangkau lah. Tapi sepertinya jika kalian ingin kesini sama orang tua, sebaiknya kalian harus dipikirkan terlebih dahulu, karena jalan dari pintu loket ke curugnya ini cukup lumayan terjal.
Hujan dengan tiba-tibanya datang dan kami pun berteduh di satu warung, ngopi-ngopi manja dulu. Sehabis mandi terus nanjak tuh mengurus tenaga. Pastinya kalian tahu kan kalau lagi hujan dan udara dingin gini enaknya ngapain? Ya, makan mie. Harga mie sama telur ini dikocek dengan harga 10.000. Bagaimana menurut kalian? Apakah mahal ataukah murah? Oke, sekian saja dari video kali ini. Mohon maaf bila videonya ada kesalahan ataupun kurang enak ditonton. Jangan lupa share, komen, like, subscribe, dan nyalakan loncengnya. Terima kasih.